Kathixo nobomi ekhaya. Asambe lo. Intanga iyakuninzi. Bantwana bahle ethina. Ndithi kulo mdilili ulapha njengentombi yaselady Frame. Ndithi ekhulufenyele alman beningampa. Here is goed. Die Here is lief vir ons. As ons gaan slaap, ons het geweet van die môre ons gaan opstaan. Maar die Here is so wonderlik. Kyk die naam van die Here. Abantwana bahle bedinga. Mzomhle ngokubhedesha. Emva kwemini. Emva kwemini. Abahonani noma. Ndimele ilizwi lesihlanu. Intetho kaYesu esemnqamlezweni. Intetho yesihlanu. Masilifumane ilizwi lamazwi kaThixo libhaliwe kwincwadi yomvangeli uYohane 19. Umqalo esizawungena ngawo 28. Abantwana bahle bedinga mzomhle wokubhedesha. Ithi laa ntembelele ndinqaniwe, ndinqaniwe, ndinqaniwe. Mkhosomhle ukuthandaza elililizwi lamazwi kaThixo. Inkosi ehlala ezulwini mayisikelele ukufundwa kwalo nokuthetha kwalo phakathi kweentliziyo zethu ngokude bengunaphakade. UKristu masimbonge. Mfutshane ke ngesithongo. Uba bendiyazi uba le pulpit ingaka, bethe mandibekele loba ligrade. Ngoba bendithanda ukuba ndinibone nani nindibone noko. Bantwana bahle bedile. Ndinxaniwe. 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 Kusemveni kokuba zonke izinto indembelele yesixeko sakwaJuda izinto ibizithunywe nguyise ezifezile. Ewe, uYesu uphuma kaloku kukho umbuzo emazulwini, sakuthuma bani na? Yema le nthembelele yakwaJuda yayixibilile ingubo yobukhosi yakokwayo, wathi ndikho bawo, thuma mna. Vuma ukuthunywa, vuma ukuthunywa. Kodwa you must remember one thing. Indlela inde. Abantwana bahle bedinga ufezekisa izinto ebezithunywe nguyise lo mfo. Usebuyalifa ifuthe, uyabuva ubushushu Yesu. Kodwa kuzo zonke ezi zinto aluphelanga, akaphelelwanga lithemba njengendoda ethunyiweyo. Uyamva uyise, uyambona uyise ngoku. He, uthabatha zonke izinto, ungxamela ugoduka kaloku. Yonke into ihambe ihambe, noba imnandi noba imbi, ifikelele esiphelweni. Abantwana bahle bethini, uYesu ngeli xesha athetha la mazwi, baphulaphuli. Ufuna umntana izwise. Ndinxaniwe. Abantwana abahle bethini. UYesu, uYesu unxanele imiphefumlo edinge emangweni. UYesu ubona uluntu lonke luwele esonweni, imiphefumlo yonke ihlelelisweni. Ndinxaniwe, ndinxaniwe. Uthi akukhangela uYesu abone imilwelwe ezantsi emhlabeni, abone ingcwelerha, abone ubunzima obusezantsi emhlabeni, kodwa abantu abenza ububi abayiboni loo nto, abayiqondi. Khangela into yokokuba xa esithi unxaniwe, bafuna uza neviniga. Ndinxaniwe, ndinxaniwe, ndinxaniwe. Into endifuna uyizoba yibhawuthi akhwele kuyo uYesu. He never give up ngenxa yemeko akuyo. Apha kuye kuphela amanzi, umzimba womile, iinyawo zijumbile, zikhanyekile, unamanxeba. Ndinxaniwe, ndinxaniwe, ndinxaniwe. Don't give up. Ibhowuthi esikhwele kuyo, maKrestu, isaqhutywa nguThixo. Don't give up. UYesu, he never lose the focus of God, ngoba uyayazi into yoba elethu uncedo lakuvela kuye ngasentla. Ndinxaniwe, ndinxaniwe, ndinxaniwe. UYesu, uYesu ubona ngomnye umhla intombi yaseSama hlele kule kabawomkhulu Yakobi. UYesu uthi akuyijonga le ntombazana abe buhlungu, athethe kwala mazwi le ntombazana, knowing that uba kufika uThixo kuye, walibala ngokuzibhijabhija, ucinga fanuba ngumfana befikiso, mfana befikiso. Uxakwe into enye, le mesimesi ayifumanayo akakwazi uyifunda. Kanento engcwele kaThixo, kaloku uqhele ukumesimeselwa, kuthiwe ngasemthonjeni ilapho imvumelwano, ngokibhidile, because akayazi le mimesimesi. Angayikhangela eyifunda, akakwazi uyifunda. Wathi uYesu, ubabusa ubabusazi, ngoba uYesu ungumntu osindisa abantu. UYesu ibona le ntombazana ijophekile zimeko zokuphila, kamenengcwele, kamenengcwele yasekhaya evuma ukuthandaza. Ndangangathi ndiyamva evuma ingoma eyodwa, athi, "Ndiphakathi kwamadama andithandabuzisa," kodwa ngomnye umhla uthi inxaniwe intliziyo, inxanela uThixo ophilileyo. Funa ukuthi baphulaphule beredio sibonele, sinxanelwe ntoni? Kudala la mazwi eshunyayelwa ngabantwana bakaThixo. Uthi kwimeko ophila kuyo ude uyawuziphosa kumdiliya oqaqandiweyo, kodwa nalapho akuphumi nanto. Bathi abantu belihlabathi bakuhleka, kodwa ndifuna ukuthi don't lose the focus, don't lose the focus. Ndinxaniwe, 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 ndinxanele uThixo ophilileyo. Athi umntulu wasekhaya. Zukiswa nazinzulu ngengcangcazi zazo, beka ithemba lakho kuye ukuze wena uthuthuzeleke. Ngekuba ngunopasika, uthe emveni kwepasika unalikona ubheka kwama uyazixhasa, umane usithi ebantwini I could be stress, but emveni koko kusasa i-stress sibuye. Khangela uYesu. Don't lose the focus, don't lose the focus. Ngeli xesha lengenelele inamanxeba, inemivumba apha emzimbeni. Bawubhishopi una-38 yemivumba, kodwa itsho yokupholisa imivumba azange ifumaneke. Only his father, he's got a choice. Only his father, he's got a cure yokupholisa amanxeba. Masambeni maKrestu, masambeni irhamente ngcwele evuma ukuthandaza. Ndimve ngenye imini esitsho mutata kambaza mkhonzi kaThixo, safika ekhaya uYesu ubuqu esibekela isuphu emnandi eyibheyikho elilizwi lamazwi kaThixo asithiwa nguYesu ngaloo ngubo yothando noxolo. Iyona nto ndifuna, i-message endifuna uyishiya, nokokuba imeko ophila kuyo ikubeka ndawoni na, nokokuba abantu sebehlekisa, ngoba abantu bayakwazi uhlekisa ngomntu kaThixo. Don't lose the focus, don't lose the focus.